Cuts and Curves, Stika na Medic, ta presenta. Cualkier actividad fisico sigur tin multiple beneficio. Den e edicion di awe y den conexion cu e Dia Internacional di Actividad Fisico, nos ta concentra riba e topico aki un biaha mas. E ta facil y mas importante cu bo ta kere. E Departamento Gubernamental di Ibisa ta enfoca riba yuda motiva nos comunidad pa hiba un bida mas saludabel. Movishon sigur ta un gran parti di esaki y nos a papia cu Edgar riba con importante movishon ta. Movishon ta eigenlijk hopi importante. For di chikito caba bo tin cu cuminsa na stimula e muchanan pa move pasobra e tin un impacto grandi riba e desaroyo di un mucha y eigenlijk di tur hende. Dus e tin su beneficionan, tin hopi onderzoeknan cu a worde haci y caminda e beneficionan cu tin ora bo ta move pa bo salud ta hopi grandi. Ban papia di edad. Movishon ta limitá na edat? No, tur hende ta move, di chikito te grandi. Naturalmente, segun ku bo ta krese, komo ta bisa, bo abilidatnan ta bira un tiki mas limitá. Dus p'esei ta hopi importante pa keda move i hasi movishonnan ku ta ègt rekerí pa bo tambe, pa bo no bai hasi kosnan por ta bo tin edat di sinkuenta aña, enton bo ke bai hasi un kos di sprint, por ehèmpel, ku manera un mucha di dies aña ta hasi. Enton e blesura, bo por haña blesura, anto. Esei ta loke bo tin ku tene kuenta kuné. Anto p'esei ami semper ta boga pa ora bo ta hasi movishon, si bo ta bai hasi un movishonnan ku intensidatnan haltu, buska un hende pa yuda bo i guia bo den e parti aki. Tin algun reto pa muchanan ku por interumpí e interes pa hasi un aktividat físiko. E parti movishon semper ta un uitdaging pasobra nos tin e mundu e fonan di computer ku konan ku ta e muchanan ta hopi mas pegá riba e parti pero na skol pa motivá nan mi ta kere ora nos ta den gymzaal Nos ta hasi uso di laga nan introdusí nan na e bewegingscultuur. Dus nos ta purba di pone mas hopi wega, nos ta papia di kombiná weganan òf tres diferente wega pareu, unda ku e muchanan por ta mas den movishon, ke men mas ménos mucha ta pará. Dus tur ho tur bezig na mesun momento. I tambe nos ta siña nan e parti di ta nan mes regulá un wega. Dus sin ku ami mester ta pará enanan. Dus nan mes ta regul'é, nan mes ta siña e reglanan, anto esei nan tin e. Te maken ku e parti di desaroyo tambe di un mucha, kognitivo, nan tin ku sa e reglanan, nan mester por respetá otro, dus tur e partinan ei. I banda di esei tambe nos ta usa e plein pafó, ku nos por hasi el mas uitdagend, nos ta pone por ta un un vèlt di futbòl ku e muchanan dunga futbòl, trèfbal, vòli, òf e muchanan mas chikitu nos ta pinta e plein unda ku nan por hasi aktividatnan di movishon. Anto ya, esei nos ta purba hasi, anto naturalmente e sosten di e mayornan. Ku ku pa sigui stimulá e muchanan i pa nan yega na un club unda ku nan por praktiká un deporte. Anto esei ta e meta mas prinsipal di nos. Motivashon tambe ta un aspekto importante. Motivashon ta algu hopi importante. Tin hende manera bo ta bisa tine di paden, dus nan mes ta bai hasiel i foral si nan sa ku e ta algu importante pa nan salud. Tin ku no tinele, dus e ora ei e tin ku haña motivashon di pafó. Dus den e kaso di e mucha, e mayor por ta e motivashon pa stimulá e mucha pa hasi movishon. Dus esei ta hopi importante. I tambe si e loke e ta bai hasi e mester por gusta. Anto si e no ta gust'ele ta bira difísil pa e por sigui hasiel. I tambe e lugánan si e ta prikkelbaar pa e mucha, bijvoorbeeld mi por tuma un ehèmpel na skol. Ora di pausa si e plein ta pintá òf tin tin algun kosnan pa hunga, eseinan tur eseinan ta dag uit e mucha pa hasi movishon. Anto p'esei e parti di motivashon di pafó tambe ta hopi importante. Un otro punto ku nos no por stòp di reiterá ta e echo ku bo tin ku skohe un deporte òf un tipo di movishon ku ta na bo agrado pa asina bo keda motivá pa sigui invertí den dje. Ta bisa den deporte tin bia abo ta kis un deporte ku bo ta gusta. Por ehèmpel bo ta gusta futbòl, bo ke bai tur dia futbòl. Den e kaso di awor aki di move tambe nos ke purba motivá hendenan par move. Vishon ta importante, tin hopi onderzoeknan ku a wòrdu hasí i a demostrá ku hasiendo movishon esaki tin un benefisionan positivo pa bo salud. Dus ami ta kere, ami ta tur hende ku mi topa, tur hende ku mi wak, mi mes ta bisa nan ey ban kore ku mi òf ban kana ku mi òf ban spòrt. Dus esei ta importante. I tambe hopi hende ta bisa ey mi no tin tempu. Anto ya, esei ta e parti fasioso ku tini, pero tin bia mi mes ta pensa tempu òf e boluntat un hende mester tin pa hasi algu, pasobra si bo tin e boluntat mi ta kere bo ta krea tempu sigur pa bo bai hasi e parti ei. Si bo no ta hasi deporte deporte spesifik, movishon na kas mes, chapi den kurá. Bo ta bo muziek, ora bo ta hasi trabounan di kas, bo ta baila, dus tin hopi maneranan di move. Dus tur loke ku tin te maken ku moveshon, ami ta pro. Dus asina. Pues e punto principal ta keda destaca ta importancia pa scoge un actividad na bo gusto y pa bo keda motiva den bo actividad fisico. Corda cu pa un bida saludabel, practica un tipo di movecion mester haci'e por lo menos 30 minuut pa dia. Permiti mi cumpli cu un pausa comercial, pues cumpli cu esnan cu ta haci posibel pa nos sigui guia abo den miho caminda y ora mi bolbe mi ta mustra cu movecion no tin edad. Awor vamos necessita gacha, nos por pone un bala dilanti pa gacha sigui.